Шупашкар Республика кунне хаваслӑн кӗтсе илме хатӗрленет. Кӑҫал та пирӗн тӑрӑха ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен артистсем килӗҫ. Ҫакӑн пирки паян пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Республика кунне ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗш тата 24-мӗшӗнче Шупашкарта тата Канаш районӗнче паллӑ тӑвӗҫ. Уяв вӑхӑтӗнче тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсем, фестивальсем, флешмобсем, куравсем, конференцисем, Фолк-ташӑ каҫӗ иртӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх кӑҫал Ӑста Раҫҫей конкурс та иртӗ. Эпир кӑҫал 13-мӗш ҫул Пӗтӗм Раҫҫейри Ӑста Раҫҫей ятлӑ алӑстисен конкурсне ирттеретпӗр. Ҫак конкурса пирӗн яланах тӗрлӗ регионсенчен чи пултаруллӑ алӑстисем килеҫҫӗ. Сӑмахран, кӑҫал 12 регионтан килеҫҫӗ, облаҫсемпе республикӑсенчен. Сӑмахран, Коми, Марий Эл, Удмурт республикисенчен, Краснодар крайӗнчен. Ҫак конкурс пирӗн 10 номинаципе иртет. Сӑмахран, калас пулсассӑн, тӗслӗхрен, тӗрлес енӗпе, станокпа тӗртес енӗпе, пуканесем тӑвас енӗпе. Чӑвашсен пурнӑҫӗпе историйӗ яланах тӗрӗпе тачӑ ҫыхӑнса тӑнӑ. Ҫак ал ӗҫне кӑмӑллакансем ҫӗртмен 23-мӗшӗнче Карл Маркс урамӗпе вырнаҫнӑ тӗрӗ музейне килсе чӑваш эрешӗсемпе тата паха тӗрӗ продукцийӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Уяв ҫӗнӗлӗхӗ чӑваш тата кӳршӗ халӑх йӑла-йӗркине чӗртсе, театрализацилесе кӑтартасси Республика кунӗнчех Акатуй та иртӗ. Чӑваш Республикинчи профессорсем, академиксен ӗҫӗсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн эпӗ ҫавӑн пек тӗвӗ тӗвӗлерӗм. Чӑнах та пирӗн ҫак ҫывӑх ҫулсенчен те Акатуй уявӗ 2000 ҫул тултармалла. Ҫак 2000-мӗш Акатуйне пирӗн ӗнтӗ, паллах, тепӗр 5 ҫултан-и-ха пирӗн юбилей, Чӑваш Республикин юбилейӗ. Вот ҫавӑн чухне халалласа ман шутпала пӗтӗм тӗнчипе янратса ирттерсессӗн питех те вырӑнлӑ пулать тесе шутлатӑп. Ытти ҫулти пекех ҫамрӑксем вӑй картине тухӗҫ, Турӑ патне сӑмах ярӗҫ, шӳрпе яшка пӗҫерӗҫ, уяв паттӑрне палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Александр Петров.